Дзауы уагъдцӕуӕг ерысты ӕрвылаз дӕр хайад фӕисынц районы футболуарзджытӕ. Ныр ацы аз ивд ӕрцыд турниры уагӕвӕрд ӕмӕ дзы хайад райстой республикӕйы алы районы ӕмбырдгонд командӕтӕ. Уыцы хъуыддаг ноджы фӕцымыдисондӕр кодта ерысты. Ӕрвылаз дӕр вӕййын бойдой районы сыхтӕ командӕтӕ саразын бойдой, ме хофтӕ уозын бойдой. Если хофтӕ сфӕнд кодтон, мӕ райӕтты хсӕн Хуссар Ирыстоны мӕнӕ 40 райони мӕ сӕ спорткомитеты хистӕртимӕ базардтон. Ме автоскъуыдджы кодтон мӕ алы район дӕр сарӕзтон ӕмбырдгонд командӕ. Мӕ сӕ фӕхуыдтон мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ росыди дзӕбӕх уымӕн мӕ Ленингорӕй дӕр ӕрбосыдысты дыууӕ боны знон дӕр уыдыстон абон дӕр. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлынц, кӕрӕдзимӕ базонгӕ сты. Иууылдӕр афтӕ турниры ӕмвӕзад дӕр ӕмбырдгонд командӕтӕ не сты, мӕ йе мвӕзад фылдӕр у. Абон уагъд ӕрцыдысты турниры ӕртыккаг бынат бацахсыны хъазт ӕмӕ финалон фембӕлд. Турниры бронзӕйон призер ссис Дзауы районы командӕ. Ерысты сӕйраг хъазтытӕ фембӕлдысты Цхинвалы районы ӕмӕ Знауыры районы командӕтӕ. Хъазт рауад цымыдисон. Фембӕлды фыццаг хай дыууӕ командӕ дӕр сӕйраджыдӕр хъуыды кодтой сӕ къулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл, уымӕ гӕсгӕ спортуарзджытӕ бирӕ баконд пуртитӕ нӕ федтой. Фӕлӕ хъазты дыккаг ӕмбис командӕтӕ активонӕй дӕр цыдысты атакӕйы. Ацы хъуыддаджы ӕнтыстджындӕр разындысты Цхинвалы районы футболисттӕ ӕмӕ сын бантыст турниры уӕлахиздзаутӕ суӕвын. Мӕй раздӕр нӕм ӕрбарвыста положени, фӕхуыдта нӕ открытый турнир дам аразын, районты хсӕн дам мӕ фӕнды саразын. Мӕнӕ фӕхуыдта, цӕттӕ кодтам лӕппутимӕ, зыдтам ӕй. Турнир дӕр тынг тынг интересный хъӕзтытӕ рауадысты. Бузныг мӕнӕ Дианозовичӕн ахӕм мадзал кӕй бацӕттӕ кодта, день физкультурникайы бонмӕ бацӕттӕ кодта мӕ. Арфӕ сын кӕнын физкультурӕйы кусджытӕн, мӕн абон сӕ бон у мӕ арфӕгонд ноджы сын Хуыцау дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Финалон хъазты иуыл хуыздӕр йӕхи равдыста Цхинвалы районы командӕйы хъазӕг Быценты Сӕрмӕт. Уый хъазты фыццаг ӕмбисы ӕнтыстджынӕй хъазыд кулдуаргӕсы позицийы. Фембӕлды дыккаг хайы та командӕйы тренер рауагъта размӕбырсӕджы позицийы ӕмӕ уый афтӕмӕй ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары бакъуырдта цыппар пуртийы. Турнир радис тынг цымыдисон, мӕ зӕрдӕм фӕцыдис ацы турнир. Райгонд дӕн, алы дӕр ахӕм турнир кӕй араздзысты, мӕ ныфс ма ис. Нӕ командӕ дзӕгъӕл хъази дзӕгъ равдыстам нӕхи, тылдтам бурти, ма иуылдӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй алчидӕр бакӕна гол. Нӕ соперникӕн та фӕнды стыр бузныг зӕгъын, дзӕгъ тох нын радтой. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ дӕр. Стыр бузныг турниры организатортӕн, иннӕ сӕм ӕрцӕудзыстӕм. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Бӕрӕг ма ӕрцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджыты дӕр.